Le vent salé de la Costa Brava fouettait le visage d'Amélie comme une gifle inattendue, tandis qu'elle descendait du train à la gare de Blanne, son sac à dos trop lourd cognant contre ses reins. Elle avait 25 ans. Un cœur encore marqué par les cicatrices d'un amour parisien éphémère. Et cette invitation à camper avec la famille d'une amie d'enfance, Léna, qu'elle n'avait pas vue depuis l'adolescence, lui semblait être une fuite parfaite vers l'oubli. Mais au moment où ses yeux croisèrent ceux de Léna, debout sur le quai avec un sourire timide qui illuminait son visage olive, Amélie sentit un frisson la traverser. Comme si le destin venait de murmurer un secret qu'elle n'était pas prête à entendre. « Amélie !» cria Léna en courant vers elle. Ses cheveux noirs courvolant au vent. Ses yeux verts pétillants d'une joie contagieuse. 23 ans. Une silhouette athlétique moulée dans un t-shirt ample et un short cargo. Léna enveloppa Amélie dans une étreinte qui dura une seconde de trop. Leurs corps se pressant l'un contre l'autre avec une familiarité oubliée. « Tu es là. Enfin. Papa et maman sont impatients. Et mon frère est bien. Il est son habituel lui-même. » Amélie rit nerveusement, inhalant l'odeur de sel et de lavande qui émanait de Léna, un parfum si espagnol, si vivant. Mais en arrière-plan, un jeune homme aux épaules larges, aux cheveux bruns en bataille et au regard sombre, s'approcha d'un pas nonchalant. « Javier ?» Le frère de Léna, 27 ans, avec ce sourire carnassier qui faisait fondre les cœurs des filles du village. « Bienvenue dans le chaos familial ?» lança-t-il d'une voix rauque, en serrant la main d'Amélie un peu trop fort, ses yeux la jaugeant comme une proie potentielle. Et là, dans ce simple contact, Amélie comprit que ce voyage ne serait pas une simple escapade, c'était le début d'une tempête. La voiture brinque-ballante de la famille Garcia, une vieille City Ibiza rouge aux sièges usés, les emporta vers les collines verdoyantes de la Catalogne, où le camping sauvage les attendait près d'une crique oubliée. Amélie, installée à l'arrière entre Léna et Javier, sentait la chaleur de leur corps irradier contre le sien. Léna parlait sans cesse, son accent catalan chantant comme une mélodie gitane, racontant des anecdotes sur leur enfance à Barcelone, sur les nuits folles en boîte et les matins regrettés. « Tu te souviens de cette fois où on a volé les olives du voisin ?» riait elle, sa main effleurant accidentellement celle d'Amélie, envoyant une décharge électrique le long de son bras. Javier, lui, intervenait avec des blagues lourdes, son genou frôlant celui d'Amélie sous prétexte de l'espace confiné, son regard insistant la mettant mal à l'aise. Arrivé au site, un coin de paradis bordé de pins parasols et de rochers sculptés par la mer Méditerranée, la famille s'activa comme une troupe bien rodée. Le père de Léna, un homme trapu aux moustaches grisonnantes nommé Carlos, montait la tente principale avec une efficacité militaire, tandis que sa mère, Maria, une femme menue aux cheveux teints en auburn et aux yeux rieurs, préparait un paella géant sur un feu de camp improvisé. Amélie, maladroite avec les piquets, se retrouva à genoux dans la poussière, riant de sa propre incompétence, quand Léna s'agenouilla à ses côtés. « Laisse-moi t'aider » murmura-t-elle, ses doigts fins guidant ceux d'Amélie sur le métal froid. Leurs regards se croisèrent à nouveau. Et pour la première fois, Amélie vit dans les yeux de Léna non pas l'amie d'enfance, mais une femme vulnérable, intense, avec une lueur qui faisait écho à ses propres désirs secrets. Le soir tomba comme un voile de velours indigo, constellé d'étoiles qui semblaient plus proches ici qu'à Paris. Autour du feu, les ombres dansaient sur les visages, et le vin rouge coula à flots, libérant les langues et les cœurs. Carlos raconta des histoires de pêche miraculeuses. Maria chanta une rumba catalane d'une voix éraillée mais pleine d'âme. Et Javier ne quittait pas Amélie des yeux. « Tu es française ? Hein ?
Les Parisiennes ont ce je ne sais quoi mystérieux, dit-il en se penchant vers elle. Son souffle chaud contre son oreille. Amélie rougit, repoussant poliment son avance d'un rire forcé. Mais son esprit vagabondait vers Léna, assise en tailleur de l'autre côté du feu. Ses jambes nues luisant à la lueur des flammes. Son profil sculpté comme une statue de Gaudí. Plus tard, quand la famille se dispersa vers les tentes, Amélie s'éloigna pour une promenade solitaire le long de la plage. Les vagues chuchotaient des secrets à la lune, et l'air était chargé d'iode et de promesses. Elle s'assit sur un rocher, les genoux ramenés contre sa poitrine, repensant à son ex, à cette rupture brutale qui l'avait laissée vide. Soudain, un bruit de pas sur le sable. Léna apparut, silhouette gracile contre l'horizon marin, une couverture sur les épaules. Je t'ai vu partir. Tu vas bien? Demanda-t-elle doucement, s'asseyant à côté d'elle sans attendre d'invitation. Leurs épaules se touchèrent, et Amélie sentit son pouce accélérer. C'est juste tout ça me rappelle des choses. La liberté. L'été. Les cœurs qui battent trop fort. Léna hocha la tête, ses yeux fixés sur la mer. Moi aussi. Ravière est insupportable avec les filles. Tu sais. Il pense que tout le monde lui tombe dans les bras. Mais toi tu es différente. Un silence s'installa. Lourd de non-dit. Puis, d'une voix presque inaudible, Léna ajouta, j'ai toujours su que j'étais différente. Amélie. Différente de lui. De la famille. De ce qu'on attend d'une fille comme moi. Amélie tourna la tête. Et dans ce regard échangé, quelque chose se brisa ou plutôt s'ouvrit. Elle posa sa main sur celle de Léna. Un geste timide. Et l'autre ne la retira pas. Au contraire, ses doigts s'entrelacèrent, chauds et assurés. Moi aussi, murmura Amélie, la gorge nouée. Elles restèrent ainsi, main dans la main, écoutant le ressac, tandis que la nuit les enveloppait comme un amant complice. Ce fut leur premier secret, fragile et précieux, né sous les étoiles de la Costa Brava. Les jours suivants s'écoulèrent dans une bulle de complicité volée. Un ballet délicat entre l'innocence familiale et les regards furtifs chargés de désir. Le matin, elles randonnaient ensemble dans les sentiers escarpés des collines, riant des chutes maladroites d'Amélie sur les pierres glissantes, cueillant des figues sauvages dont le jus sucré tachait leurs lèvres. Léna, avec son énergie débordante, escaladait les rochers comme une chèvre montagnarde, tendant la main à Amélie pour la hisser, leur corps se frôlant dans des contacts électriques. Attention! Parisienne! La mer est traîtresse ici, taquinait-elle. Mais ses yeux disaient autre chose, une invitation muette à plonger plus profond. Ravière, quant à lui, multipliait les avances, ignorant les signaux subtils. Lors d'une baignade dans la crique, il nagea jusqu'à Amélie, l'éclaboussant avec un rire tonitruant, ses mains effleurant sa taille sous l'eau. Tu es belle quand tu ris, murmura-t-il. Trop près, trop insistant. Amélie s'écarta, prétextant une crampe, et remonta sur la plage où Léna l'attendait, un paréo noué autour des hanches, lisant un vieux roman de Garcia Lorca. Il est comme ça, mon frère. Toujours à chasser. Ne t'en fais pas, dit Léna en lui tendant une bouteille d'eau. Mais une ombre passa dans son regard. Jalousie? Peur? Les après-midi étaient consacrés à des siestes paresseuses sous les pins.
où Maria racontait des légendes catalanes, des amours interdits entre gitanes et seigneurs, des cœurs brisés par le poids des traditions. Amélie écoutait, fascinée, sentant en elle un écho à sa propre histoire. Le soir, autour du feu, les chansons s'enchaînaient, et Ravière sortait sa guitare, grattant des flamencos enflammés qui faisaient vibrer l'air. Léna et Amélie échangeaient alors des sourires complices, leurs pieds se touchant sous la couverture commune. Un monde secret sous les yeux de la famille. Mais la nuit du 3e jour, tout bascula. Une averse torrentielle s'abattit sur le campement, transformant la terre en boue glissante et les tentes en cocon humide. Blotties dans la petite tente d'Amélie, Léna et elle attendaient que la pluie s'apaise, leurs corps serrés pour se réchauffer. L'odeur de la terre mouillée se mêlait à celle de leur peau. Et dans l'obscurité, les mots coulèrent comme l'eau. J'ai peur. Amélie, avoua Léna d'une voix tremblante. Peur de ce que je ressens. Peur de papa. De maman. De Ravière. Il m'aime. Mais il ne comprendrait pas. Amélie l'attira contre elle, caressant ses cheveux humides. Moi non plus. Je n'ai pas été comprise. À Paris, j'ai fui un amour qui me dévorait parce que la société nous juge. Mais ici, avec toi c'est comme respirer pour la première fois. Leurs lèvres se frôlèrent alors, hésitantes, puis affamées, dans un baiser qui goûtait le sel des larmes et la douceur des figues. Les mains explorèrent, timides au début, puis audacieuses, traçant des cartes sur des corps qui s'éveillaient à l'amour vrai. La pluie dehors semblait applaudir leur union. Un rythme primal qui syncopait avec leur cœur. Pourtant, au lever du soleil, la réalité les rattrapa. Ravière, éveillé tôt pour pêcher, avait aperçu les ombres dans la tente ou du moins. C'est ce qu'il prétendit plus tard. Il ne dit rien ce matin-là, mais son regard devint un poignard, froid et calculateur. La journée se déroula dans une tension palpable, des randonnées silencieuses, des repas où les rires sonnaient faux. Léna, sentant le malaise, s'accrocha à Amélie sous le couvert d'épins, murmurant des promesses d'éternité. On s'enfuira. Un jour. À Barcelone. Ou à Paris. Ensemble. Mais le soir venu, autour du feu mourant, Ravière explosa. Qu'est-ce que tu fous avec ma sœur? Hein? Cracha-t-il à Amélie. Sa voix un grondement de tonnerre. Carlos et Maria se figèrent. Les assiettes de paella intactes. Léna pâlit, se levant d'un bond. Ravière. Arrête. Ce ne sont pas tes affaires. Mais il continua. Les mots comme des lames, tu arrives ici. Tu séduis ma sœur comme une de ces Parisiennes décadentes. Je t'ai vue. Dans la tente. Tu profites d'elle. D'une gamine innocente. Amélie sentit le monde s'effondrer. Ce n'est pas ce que tu crois. Ravière. C'est de l'amour. Pur et simple. Mais les mots sonnaient creux face à la fureur de l'homme. Nourri par ses propres frustrations, un frère protecteur jusqu'à l'obsession. Un homme qui voyait en elle une menace à l'ordre familial. Maria pleura en silence. Carlos tenta de calmer les esprits. Mais le mal était fait. Léna, les yeux emplis de rage et de douleur, gifla son frère. Un claquement sec qui résonna dans la nuit. Tu es jaloux? Ravière. Jaloux parce que pour une fois, ce n'est pas toi au centre. Amélie m'aime pour qui je suis. Pas pour ce que tu imagines. La dispute s'enflamma.
Des cris en catalan et en français se mêlant au crépitement du feu. Javier accusa Amélie de corruption, de perversion importée de France, invoquant des préjugés vieux comme le machisme méditerranéen. Léna défendit leur amour avec une ferveur qui brisait le cœur, révélant des années de secrets, ses premiers baisers volés avec une cousine à 16 ans. Ses nuits solitaires à questionner son identité. Je suis lesbienne. Papa. Maman. Et Amélie est mon salut. Hurla-t-elle. La voix brisée. Carlos. Le visage buriné par le choc. Se leva lentement. Assez. C'est notre famille. On en reparle demain. Mais les mots étaient vides, la fracture était là. Béante. Amélie. Les larmes coulant sur ses joues. Prit la main de Léna et s'éloigna dans l'obscurité. Vers la plage où elles s'étaient ouvertes l'une à l'autre. Je ne partirai pas sans toi. Murmura-t-elle. Léna s'effondra dans ses bras, sanglotant contre son épaule. Ils nous détestent. Ils nous détesteront tous. La nuit fut un tourbillon de confessions et de caresses apaisantes. Un refuge contre la tempête. Mais au matin, le campement était un champ de ruines émotionnelles. Javier avait disparu aux aurores. Parti pêcher seul. Laissant un mot laconique, je protège la famille. Maria. Les yeux rougis. Prépara le petit déjeuner en silence, évitant les regards. Carlos. Stoïque. Proposa une promenade pour clarifier les esprits. Léna et Amélie marchèrent côte à côte sur le sentier côtier. Le soleil implacable dardant ses rayons comme des accusations. Je ne peux pas rester, dit enfin Léna. La voix étouffée par le vent. Pas comme ça. Javier, il est capable de tout pour protéger l'honneur. Et mes parents, ils m'aiment. Mais leur silence me tue. Amélie s'arrêta, la serrant contre elle. Viens avec moi à Paris. On recommencera. Mais au fond d'elle, une peur sournoise grandissait, et si cet amour, si pur, était trop fragile pour survivre à la trahison? C'est alors que le téléphone de Léna sonna un message de Javier. Rendez-vous à la crique. Seul à seul. Léna blêmit. Il veut te parler? Amélie. Ne va pas. Mais la curiosité, mêlée à la culpabilité, poussa Amélie vers le piège. Elle descendit seule vers la plage, le cœur battant, ignorant les avertissements de Léna. Javier l'attendait, adossé à un rocher, une cigarette aux lèvres, son visage durci par une nuit sans sommeil. Tu crois que c'est un jeu, lança-t-il sans préambule. Léna est ma petite sœur. Innocente. Tu arrives avec tes airs sophistiqués et tu la corromps. Amélie recula d'un pas. Ce n'est pas de la corruption. C'est de l'amour. Quelque chose de beau que tu ne comprends pas parce que tu n'as jamais aimé vraiment. Il rit. Un son amer. Amour? Entre femmes? C'est une mode française? Une faiblesse. Ici. En Espagne? On a des valeurs. Mais ces mots trahissaient sa propre douleur, un frère aîné, élevant sa sœur après la mort prématurée de leurs parents dans un accident de voiture 10 ans plus tôt. Un homme seul face au monde, terrifié par la perte. Pourtant, au lieu de compassion, il choisit la trahison. Par aujourd'hui, où je raconte tout à la famille élargie, à nos amis. Léna finira seule, rejetée. Amélie sentit la rage monter. Tu es un lâche. Javier.
Tu parles d'honneur? Mais tu menaces. Elle tourna les talons. Mais il la rattrapa, la plaquant contre le rocher non pas violemment, mais avec une force possessive qui la terrifia. Reste loin d'elle, grogna-t-il. C'est à ce moment que Léna surgit, hurlant son nom, courant vers eux comme une furie. Elle frappa Ravière au torse, le repoussant avec une force surprenante. Laisse-la. Tu n'es plus mon frère si tu fais ça. La scène se figea, frère et sœur face à face. Le soleil impitoyable révélant les fissures de leur lien. Ravière recula, le visage déformé par le choc. Et pour la première fois, des larmes perlèrent à ses yeux. Je voulais juste te protéger. Léna. Comme toujours. Elle secoua la tête, le cœur brisé. En me brisant? Va-t'en. Ravière. Laisse-nous en paix. Il partit. Silhouette solitaire s'éloignant sur la plage, abandonnant sa guitare et ses rêves de famille unie. Carlos et Maria, alertés par les cris, arrivèrent en courant. La confrontation fut brutale, des aveux, des pleurs, des silences lourds. Maria, brisant le premier le mur, prit Léna dans ses bras. Ma fille, si c'est ton bonheur, alors bats-toi pour lui. Carlos, après un long mutisme, hocha la tête. L'amour n'a pas de genre. Mais la famille, elle doit guérir. Pourtant, la trahison de Ravière laissait une ombre. Il revint le soir, non pas pour se battre, mais pour s'excuser maladroitement, avec une bouteille de vin et des mots balbutiés. J'avais peur de te perdre, petite sœur. Comme on a perdu maman et papa. Léna, soutenue par Amélie, lui pardonna. Non sans larmes. Tu n'es pas mon protecteur, Ravière. Tu es mon frère. Apprends à l'aimer. Cet amour. Les jours suivants furent un lent rétablissement, des promenades où la famille marchait ensemble. Des dîners où les histoires d'amour hétéro, homo, tout était partagé sans jugement. Amélie et Léna, main dans la main ouvertement désormais, exploraient la crique, scellant leur lien par des baisers sous le soleil couchant. Ravière, en retrait, observait, apprenant la vulnérabilité. Au dernier soir, autour d'un feu plus joyeux, Léna leva son verre. À l'inattendu. À l'amour qui défie les tempêtes. Amélie, les yeux brillants, ajouta, et à la famille qui choisit l'humanité. Ravière sourit enfin. Un vrai sourire. Et gratta une mélodie douce sur sa guitare, un flamenco réinventé. Sans chaîne. Amélie repartit pour Paris avec le cœur plus léger. Mais pas seule, Léna la suivit. Un billet en poche pour un nouveau chapitre. La Costa Brava, avec ses vagues et ses secrets, devint le berceau de leur histoire, une romance française-espagnole, tissée de drame et de tendresse, où la trahison forgea un amour indestructible. Et quelque part, Ravière, guérie par le pardon, veillait sur sa sœur de loin, apprenant que protéger, c'est parfois lâcher prise. Les mois suivants furent un tourbillon de découvertes et d'ajustements. Comme si la vie, après le chaos catalan, conspirait à tisser un nouveau tapis sous leurs pieds. Amélie rentra à Paris avec Léna dans ses bagages, non pas comme une invitée éphémère, mais comme une partenaire. Une flamme qui illuminait l'appartement exigu du Marais où les toits incés scintillaient sous la pluie automnale. Léna, avec son énergie ibérique, transforma l'espace, des tapis colorés rapportés de Barcelone,
Des pots de basilic sur le balcon. Et des nuits où le tango des rues parisiennes se mêlait aux airs de flamenco qu'elle fredonnait sous la douche. Mais l'ombre de la trahison persistait. Subtile comme une épine dans le cœur. Des appels sporadiques de Ravière. D'abord tendus, puis réconciliants, ravivaient les souvenirs. Il essaie, disait Léna en raccrochant. Un sourire forcé aux lèvres. Il demande de tes nouvelles? Amélie. C'est un début. Pourtant, Amélie percevait la fracture. Ravière, cet homme forgé par la perte, luttait contre ses démons machistes, ses excuses masquant une culpabilité qui le rongeait. Et Léna, entre deux mondes, jonglait avec l'exil du foyer, de la langue catalane qui roulait sur sa langue comme un vin trop fort. Un soir d'octobre, alors que les feuilles jaunies tourbillonnaient sur les boulevards, elles se promenèrent le long de la Seine, main dans la main, défiant les regards curieux. Paris, ville des amours impossibles, les accueillait avec indulgence, un café aux fleurs où Léna goûta son premier croissant aux amandes. Riant de sa maladresse, une expo sur Picasso au centre Pompidou, où les toiles déformées faisaient écho à leurs âmes tordues par le passé. Regarde ça, murmura Léna devant les demoiselles d'Avignon, ses doigts serrant ceux d'Amélie. Des femmes fortes, brisées mais entières. Comme nous. Pourtant, le premier vrai conflit surgit lors d'une visite surprise de Maria et Carlos, invités pour un week-end de retrouvailles. Ils arrivèrent à l'aéroport d'Orly, chargés de sacs de chorizo et de souvenirs de la Costa Brava, une conque pour Amélie, un foulard brodé pour Léna. L'accueil fut chaleureux. Teinté d'une gêne résiduelle, Maria embrassa Amélie comme une fille. Mais ses yeux évitaient les regards trop intimes. Carlos, stoïque, complimenta l'appartement avec une admiration forcée. Ravière n'était pas là, il travaille trop, expliqua Maria. Mais Léna savait, il évitait encore. Le dîner fut un ballet délicat, pot-au-feu parisien contre paella revisité. Vin de Bordeaux contre un Rioja corsé. Les rires fusaient. Légers au début. Mais l'alcool délia les langues. Carlos, après son troisième verre, posa la question fatidique, et Ravière? Il parle de vous. Léna. Il regrette. Léna se raidit. Sa fourchette suspendue. Regrette-t-il d'avoir menacé Amélie? Ou juste d'avoir été pris? Le silence tomba comme une guillotine. Maria intervint. Les larmes aux yeux, il souffre. Ma chérie. Depuis la mort de tes parents, il s'est mis en tête d'être le pilier. Mais il apprend. Laisse-lui du temps. Amélie, sentant la tempête monter, posa sa main sur le genou de Léna sous la table à un ancrage silencieux. Mais intérieurement, la trahison refaisait surface. Ravière, avec ses mots venimeux sur la plage, avait planté une graine de doute. Était-il vraiment changé? Ou guettait-il l'occasion de frapper à nouveau? La soirée se termina sur une note aigre-douce, avec des promesses de visites futures et un câlin maladroit de Carlos à Amélie. Merci de rendre ma fille heureuse. Seule dans la chambre, Léna s'effondra. Je les aime. Mais ils me suffoquent. Et Ravière, il est comme un fantôme. Amélie l'enlaça. Leurs corps s'entremêlant dans la pénombre. Un refuge de chair et de soupirs. On est plus fortes ensemble, murmura-t-elle, ses lèvres traçant un chemin sur la nuque de Léna, effaçant les ombres par des caresses. Cette nuit-là, leur amour fut un feu ardent, un rempart contre les fantômes des gémissements étouffés, des ongles griffant le dos, un orgasme partagé qui les laissa pantelantes, unis dans la vulnérabilité.
L'hiver s'installa. Parisien et mordant. Avec ses lumières de Noël qui scintillaient comme des espoirs fragiles. Léna trouva un boulot dans une librairie du quartier latin, vendant des romans de Marguerite Duras et de Carmen Laforêt. Des histoires de femmes en quête d'elles-mêmes. Amélie, graphiste freelance, rentrait tard. Mais chaque soir était une célébration, un pique-nique improvisé sur le lit. Des danses nues sur la vie en rose. Pourtant, la distance avec l'Espagne pesait. Des lettres de Ravière arrivaient, non pas des menaces, mais des confessions. J'ai vu un film sur 2 femmes à Cannes. Ça m'a fait réfléchir. Pardonne-moi, petite sœur. Léna lisait ces mots à voix haute, la voix tremblante. Il change. N'est-ce pas? Amélie hochait la tête. Mais une intuition la taraudait. Lors d'un appel vidéo, Ravière apparut. Les traits tirés. Une barbe naissante ombrant son menton. Amélie. Je suis désolée. Vraiment. Pour la plage. Pour tout. Léna mérite le bonheur. Ses yeux, pour la première fois, semblaient sincères. Mais était-ce assez? Le point de rupture vint au printemps, quand Léna annonça un retour temporaire à Blannes pour l'anniversaire de Maria. Juste une semaine. Pour montrer que je pardonne. Amélie, jalouse de cette famille qui la liait encore, accepta à contre-cœur. Les adieux à la gare furent déchirants, un baiser volé sur le quai, promettant des nuits solitaires. Appelle-moi tous les soirs, supplia Amélie. Les premiers jours furent idylliques. Selon les messages de Léna, dîners familiaux, rire autour du paella, même Ravière qui l'emmenait pêcher, guitare en bandoulière. Il est différent, écrivait-elle. Gentil. Presque. Mais la nuit du 4e jour, un appel paniqué, Amélie Ravière, c'est pour nous. Vraiment. Il a trouvé mes photos avec toi sur mon téléphone. Il pleure. Il dit qu'il veut nous rencontrer tous les 3. Le cœur d'Amélie se serra. Était-ce une embuscade? Ou une rédemption? Elle prit le premier vol pour Barcelone, loua une voiture brinque-ballante et roula vers la Costa Brava, le vent dans les cheveux, revivant leur premier voyage. Arrivée à la crique au crépuscule, elle trouva Léna et Ravière assis sur le rocher fatidique, silhouettes enlacées dans une étreinte fraternelle. Léna se leva d'un bond, courant vers elle. « Tu es là !» Ravière se tourna, les yeux rougis. « Amélie, je ne mérite pas ça. Mais j'ai besoin de dire, je vous aime toutes les 2. Pas comme avant. Pas en protecteur. En frère. En allié. » Les mots sortirent en torrent, ces nuits d'insomnie. Ses lectures forcées sur l'amour queer. Sa thérapie avec un prêtre progressiste de Girona. J'ai trahi parce que j'avais peur. Peur de te perdre? Léna. Mais l'amour vrai il libère. Amélie. Émue malgré elle. S'assit entre eux. La mère murmurait son approbation. Et pour la première fois, les 3 partagèrent un silence complice. Pas de drame. Juste une guérison humaine imparfaite, mais réelle. Léna prit les mains des 2, ensemble. Alors. Une famille recomposée. De retour à Paris, avec Ravière promettant une visite, leur amour fleurit sans ombre. Des voyages à 2. Des nuits où Léna enseignait à Amélie les pas de sardane. Des matins où Amélie cuisinait des crêpes pour une Espagnole affamée. La trahison devint une cicatrice honorée. Un rappel que l'amour,
Dans sa cas française-espagnole, triomphe par la vulnérabilité. L'été suivant ramena la chaleur. Mais aussi une paix nouvelle. Comme si la Costa Brava, dans sa générosité méditerranéenne, offrait une seconde chance. Amélie et Léna décidèrent de retourner camper non pas en fuite, mais en triomphe, invitant toute la famille, Ravière inclus. La vieille cite les emporta à nouveau. Mais cette fois, les sièges arrière étaient un cocon de rire et de mains entrelacées. Ravière conduisait, sa playlist mêlant flamenco et Edith Piaf. Un clin d'œil maladroit à leur union tricolore. Le site était le même, pin murmurant. Crique turquoise. Rocher témoin de drames passés. Mais l'atmosphère avait changé. Carlos montait les tentes avec Amélie à ses côtés, lui enseignant les nœuds marins d'une voix bourrue mais affectueuse. Tu es de la famille maintenant, fille. Grogna-t-il en lui tapotant l'épaule. Maria, avec Léna, préparait un festin hybride, paella aux accents parisiens, truffe de chez Fauchon cachée dans les figues. Ravière, guitariste attitré, jouait des airs doux. Ses yeux évitant les avances d'une touriste de passage, il avait juré de changer. Et pour l'instant, il tenait parole. Les journées étaient un poème vivant, baignade où Amélie et Léna nageaient enlacées. Éclaboussant Ravière qui feignait l'indignation, randonnée où Carlos racontait des légendes de contrebandiers. Et Maria cueillait des herbes sauvages pour des infusions curatives. Léna, rayonnante, photographiait tout, le soleil couchant sur la mer, les profils de ses aimés, les mains d'Amélie tachées de terre après avoir planté des oliviers symboliques. Pour l'avenir, murmurait-elle, ses lèvres effleurant l'oreille d'Amélie. Mais sous cette idylle, des courants souterrains persistaient. Ravière, lors d'une promenade solitaire avec Amélie, confia ses luttes. Je vois un psy à Barcelone. Il dit que ma colère vient de la perte. Maman et papa, l'accident m'a volé ma jeunesse. J'ai voulu te protéger, Léna, en te contrôlant. Amélie, marchant à ses côtés sur le sable chaud, posa une main sur son bras. La protection n'est pas possession. L'amour, c'est la liberté. Il hocha la tête. Un sourire timide. Tu m'apprends ça. Merci. Pourtant, un soir, un orage éclata non pas météorologique, mais émotionnel. Une amie de la famille, Elena, une cousine distante aux courbes généreuses et au rire tonitruant, arriva sans prévenir pour un barbecue improvisé. Ancienne flamme de Ravière? Elle le taquina ouvertement, ses mains effleurant son torse, évoquant des nuits folles d'antan. Léna, observant la scène, sentit une pointe de jalousie irrationnelle, et si Ravière retombait dans ses vieux schémas? Amélie, sentant la tension, l'entraîna à l'écart, sous les pins. C'est rien, mentit Léna. Mais ses yeux trahissaient la peur. Et si tout ça n'était qu'une pause? Si sa trahison nous rattrape? Amélie l'embrassa. Profondément. Ses mains encadrant le visage de Léna. Regarde-nous. On a survécu à pire. Lui aussi. Elles firent l'amour là. Contre un tronc rugueux. Un acte de réaffirmation lent. Tendre. Leur souffle se mêlant aux gouttes de pluie naissantes. Ravière, passant par là par hasard, s'arrêta net, puis s'éloigna discrètement. Un respect nouveau dans son pas. Le lendemain, le vrai test arriva, une excursion en bateau vers les îles Med. Un paradis sous-marin. Loué pour la journée.
Le petit voilier tanguait sur les vagues, chargé de masques et de rires. Mais en mer, loin des côtes, Ravière et Léna se disputèrent pour une broutille qui avait oublié les bouteilles d'eau. Les mots fusèrent. « Tu es toujours la petite sœur casse-pied », lança-t-il. « Et toi ? Toujours le grand frère tyrannique », riposta-t-elle. Carlos intervint. Mais ce fut Amélie qui calma les eaux. « Assez. On est en famille. » Parler ? Vraiment. Assis en cercle sur le pont, bercés par le clapotis, ils déballèrent tout, les peurs de Ravière, les frustrations de Léna, les regrets de la fratrie. Maria pleura. Carlos serra les poings. Mais au bout, un câlin groupé maladroit, salé par la mer scella la paix. Ravière, les yeux humides, dit à Amélie, « Tu es le ciment. Sans toi, on se serait brisé. » Les nuits sous les étoiles devinrent des rituels sacrés, feux de camp où les histoires coulaient comme le vin. Des contes de résilience. Léna et Amélie, lovées dans leur tente, exploraient des territoires plus intimes des murmures en français et catalan. Des corps qui se connaissaient par cœur. Des orgasmes qui faisaient trembler la toile. « Je t'aime. Ma Parisienne » chuchotait Léna. « Et moi ? Ma Catalane enragée » répondait Amélie. Mais le climax approchait. Sous forme d'une lettre arrivée par courrier express, un oncle conservateur, informé par des ragots de village, menaçait de déshériter la famille si ce scandale persistait. Ravière, apprenant la nouvelle, explosa de rage non contre elle, mais contre le passé étouffant. Plus jamais, jura-t-il, appelant l'oncle pour une confrontation téléphonique épique, défendant ses sœurs avec une ferveur qui émut Léna aux larmes. Amélie, témoin de cette transformation, vit en Ravière non plus le traître, mais l'allié. Ensemble, ils rédigèrent une réponse collective, une déclaration d'amour familial, humaine, sans compromis. L'oncle, ébranlé, se tut ou du moins, pour l'instant. À la fin du séjour, au lever du soleil sur la plage, ils plantèrent un olivier ensemble, racines dans le sable. Pour la croissance, dit Carlos. Léna et Amélie s'embrassèrent ouvertement, Ravière applaudissant avec un sourire en coin. La trahison, alchimisée en force, avait forgé une famille élargie imparfaite, mais profondément humaine. De retour à Paris, l'automne les trouva solides, un appartement agrandi par un bail solidaire, des projets de voyage à Rome, des nuits où l'amour se muait en art. Ravière visita, apportant sa guitare et des excuses fraîches, dormant sur le canapé comme un grand frère protecteur mais respectueux. La romance d'Amélie et Léna, née dans le drame, fleurissait en romance mature, des débats passionnés sur Sartre et Lorca, des escapades à Montmartre, des promesses chuchotées à l'aube. Pourtant, la vie, cruelle dans sa beauté, réservait une dernière épreuve. Un appel de Maria, Carlos, terrassé par une crise cardiaque lors d'une partie de pêche. La famille se réunit à Blanes pour l'enterrement, un adieu catalan, avec guitare et chant larmoyant. Ravière, veillant le corps, s'effondra dans les bras de Léna. J'ai peur de le perdre. Lui aussi. Mais Amélie, pilier silencieux, l'éteint tous, il vit en vous. En nous. Dans le deuil, leur amour brilla, Léna, brisée, trouva refuge dans les bras d'Amélie. Leur corps un baume contre la douleur.
Javier, guéri par la perte, embrassa sa sœur sur le front. Merci d'être venu. Vous êtes ma force. L'hiver enveloppa Blan d'un manteau de brume. Mais le cœur de la famille Garcia battait encore. Ralenti mais résilie. L'enterrement de Carlos fut un hommage vibrant, la petite église du village, perchée sur la colline, retentit de flamenco et de prières laïques. Où Maria, voilée de noir mais le menton haut, prononça un éloge qui mêlait pêche et philosophie. Mon Carlos vivait pour les vagues, imprévisible comme l'amour. Léna, aux côtés d'Amélie, lut un poème de Lorca. Sa voix chevrotante portant les mots comme une offrande, dans les vergers sombres. L'amour fleurit en secret. Javier, en costume froissé, porta le cercueil avec des amis d'enfance, ses épaules sauvant sous le poids physique et autres. Après la cérémonie, sur la plage où ils avaient campé, la famille dispersa les cendres dans la mer. Un rituel païen que Carlos aurait approuvé. Amélie tint la main de Léna, sentant ses tremblements, tandis que Javier jetait la première poignée. Adieu, papa. Et merci pour les leçons dures. Maria, les yeux secs par miracle, murmura, il nous a laissé l'amour. C'est assez. Les jours suivants furent un cocon de deuil partagé, veillée tardive autour d'un feu dans la maison familiale. Des anecdotes qui faisaient rire à travers les larmes. Amélie, étrangère devenue cœur du foyer, cuisinait des plats français pour réconforter quiche au poireau. Crème brûlée qui fondait sur la langue comme des souvenirs doux. Léna, vidée, se blottissait contre elle la nuit. Leurs étreintes un mélange de passion et de consolation, des caresses lentes, des murmures en deux langues, un sexe tendre qui guérissait les plaies invisibles. Javier, confronté à sa propre vulnérabilité, s'ouvrit enfin pleinement. Une nuit, ivre de vin et de chagrin, il confia à Amélie. Assis sur les marches du porche, j'ai failli tout détruire. Ma jalousie. Ma peur c'était pour combler le vide de papa. Mais vous m'avez sauvée. Toi et Léna. Vous êtes l'amour que je n'ai pas su chercher. Amélie, touchée, lui versa un verre. L'amour n'est pas une possession. C'est un don. Et tu l'as donné? En nous laissant être. Ils trinquèrent à l'aube. Un pacte silencieux de fraternité élargie. Maria, quant à elle, surprit tout le monde en annonçant un voyage, à Paris. Avec vous. Pour voir comment l'amour grandit dans une ville de lumière. Léna, émue, l'étreignit. La trahison de jadis semblait lointaine, transmutée en sagesse. De retour dans la capitale, Maria s'installa pour un mois, apprenant le métro avec une détermination comique, visitant le Louvre où les nus féminins de Delacroix la firent rougir puis réfléchir. L'art montre ce que la vie cache, dit-elle un soir, devant un dîner improvisé. Léna et Amélie, nourries par ce soutien, lancèrent un projet fou, un blog sur les amours queer en Europe, mêlant récits personnels et interviews. Javier contribua, envoyant des photos de Blan et des réflexions maladroites, un frère hétéro apprend l'amour lesbien. Le blog décolla, touchant des âmes isolées. Un phare humaniste dans un monde encore prompt au jugement. Mais la vraie conclusion vint un an plus tard, lors d'un campement anniversaire sur la Costa Brava s'entendent cette fois. Mais dans une maison louée au bord de la crique. Toute la famille élargie, Maria, Javier avec une petite amie timide nommée Sofia, une prof de danse aux yeux rieurs, et même l'oncle récalcitrant, adouci par le temps et une crise personnelle. Autour du feu,
Les histoires s'entremêlèrent, la trahison de Javier narrée comme une leçon. L'amour d'Amélie et Léna comme un triomphe. Léna. Enceinte? Non. Pas encore, mais des projets d'adoption murmuraient dans l'air. Un avenir tissé de choix libres. Amélie. À genoux dans le sable. Offrit une bague simple. En argent gravé d'une olive, épouse-moi. Ma catalane. Pas pour la loi. Mais pour l'âme. Léna. Les larmes coulant. Dit oui d'un baiser vorace. Sous les applaudissements de tout Javier le plus fort. Sa guitare scandant un flamenco joyeux. La nuit. Seules dans leur chambre ouverte sur la mer. Elles firent l'amour comme au premier jour, passionné. Dramatique. Romantique. Les vagues applaudissaient. Les étoiles confettis. De la trahison à ça. Murmura Léna. Essoufflée. L'inattendu? Répondit Amélie. Riant. Et Javier? Dehors? Veillait le feu. Sofia à ses côtés. Il avait appris, protégé. Cet aimé sans chaîne. La famille. Recomposée dans le feu du drame. Dansait désormais libre un ballet humain. Français-espagnol. Où l'amour. Dans toute sa KCH. Triomphait par la grâce du pardon. Ainsi s'achève cette histoire inattendue, non en BKCH. Mais en happy end nuancé. Où les cœurs brisés se recollent avec de l'or plus beau dans leurs fissures. Amélie et Léna. Main dans la main. Marchèrent vers l'horizon. Prêtes pour les tempêtes à venir. Mais unies dans la lumière.